Guys, kayaknya gak banyak orang yang tahu deh tentang banyaknya kegunaan alat ini. Soalnya aku juga baru tahu setelah sekian lama. Selain pengharum ruangan, aromaterapi, juga pengusir bau, ternyata uap yang dikeluarkan juga bisa dua mode loh. Yaitu mode terus keluar seperti ini, juga mode keluar lalu berhenti seperti ini. Dan satu lagi, di bagian atas humidifter ini sudah terdapat colok yang dapat digunakan untuk berbagai keperluan seperti lampu, cas handphone, dan lain-lain. Yuk miliki sekarang juga.